Enhlekani mixer wa Munghana Lonene FM na ku hlekanisa kwalaho nga yingisela xitichi xi ri kona namuntlha i ra vumune siku ra makumembirhi nharhu ra n'hweti leyi ya Sunguti lembe ra magidimbirhi makumembirhi ntlhanu. Mina ni khalanga Pat Mathebula ni n'wana ri smart wa Jimo Xitlangoma wa Xingiritano wa Jajana Makunele wa Ndandhandzi ku tisela nongonoko Afrika wa vulavula hi langutane na New Metro la Amasingita Mall eGiyani. Leswiwani swi va kona hikokwalaho ka ku va hi rhambiwe hi ndzawulo liya ya timhaka ta nhluvukiso wa ikhonomi, mbango na vupfhumba a a Limpopo ehansi ka vurhangeri bya MEC Tshitereke Matibe lava nge te ri e-e tanani hi ta kota ku vulavula hi languteka timhaka ta ku simekiwa ka nguva leyi ya vukanyi hi ka hi languta Limpopo Marula Festival 2025 hi ndlela yo yoleyo. Se ke, swilo swo tala leswi hi nga ta va hi kha hi bula hi swona nhlekani lowu swi ta va swi kha swi khumba swo swoleswo. Vun'wana bya vuyeni lebyi nga languteriwa eka ntirho lowu hi nga ka wona byi katsa meyara wa masipala wa Greater Giyani ku nga Khansela Thandi Zitha, Ku languteriwa nakambe meyara wa Vaphalavurwa ku nga Khansela Meriam Malatji. Hi tlhela hi langutana nakambe Premier wa xifundzankulu kumbe hi nga si ya ka Premier, MEC wa ndzawulo yaleyi ya nhluvukiso wa ikhonomi, mbango na vupfhumba laha ku languteriweke MEC Tshitereke Madibe na voho va ta va ri koho ka ntirho lowu wa siku ra namuntlha. Handle ka sweswo, Premier wa xifundzankulu xa Limpopo na vo ta va ri kwala hi nomo wa Dokodela Phophi Ramathuba. Ku ni nga rivali na meyara kumbe executive mayor wa Mopani Khansela Pule Shayi na vo va ta va ri kona ka ntirho lowu na van'wani na van'wani ku katsa na mina. Se ke i nongonoko lowu nga ta va wu ri kona eka nhlekani lowu. Ku na swo tala leswi nga ta va swi kha swi humelela kambe a hi sunguleni hi vulavula na Nkulukumba Hitekani Magwedze. Nkulukumba Hitekani Magwedze lava hi lavaka ku vulavula na vona sweswi. A ni swi tivi ku ni vona vanhu va kha va tsutsuma tsutsuma va ya hala na hala lava va fanele va ka a va fanele va endle swilo leswi khale kambe ni vona va kha va ya hala na hala kumbexana se va vona ku se se va lava ku hi ta twala kahle kumbe njhani a ni tivi kambe na ku vula na ku va hi teka ni maphephe lava va suka ka hofisi yaliya ya MEC Tshitereke Matibi va hi byela ku hikokwalaho ka yini hi la Magwedze nhlekani hi mi amukeleni ka Munghana Lonene FM. Enhlekani Khalanga na vayingiseri. Hi hlanganile namuntlha la a ni nga si tshama ni hlangana n'wina la molweni la mi hi tise molweni tanihi ndzawulo hikokwalaho ka yini? Namuntlha hi te hi swilo leswikulu swinene swa ku launcha leswi hi swi vitanaka Marula Festival Reloaded. Mi ta swi tiva ku lembe na lembe Khalanga leyi ya Ledet yi khoma nkhuvo lowu wa Marula Festival wo tlangela e vukanyi yi tisa va vayimbeleri na ti-artist to tala swinene to ta ti ta tlangela na hina hi ti-1 ta March ku ta ku ta celebrate yona Marula Festival. Se namuntlha hi te ku launcheni na media na n'wina va va SABC, that's why hi kombele ku mi fika ku hi ta launcha na n'wina hi tikomba hi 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 explaina ku Marula Festival yi ta khomiwa rini na ku line up yi ta va yi ta yi tale hi ti-artist tihi. Loko mi ku ma launcha mi vula yini? Mi vula ku va mi nga yi ka ka ririmi ra leri nga ta endla ku hi kota ku twanana kahle mina na wena. Ntiyiso i ku hi ho tivisa ximfumo ho tivisa ximfumo ku lembe leri ku na Marula Festival leyi nga ta khomiwa hi ti 1 ta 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 March ku ta tivisa ximfumo Premier wa hina Doctor Phophi Ramathuba lava va nga ta ta na MEC wa Lidet Tatana Tshitereke Matibe. Se vo nga ta hi byela ku ku ta endleka yini, swi ta endlisa ku yini, na line up va ta ku va vona va nga ta hi byela. Na line up hi ku vona va nga ta hlamusela ku i va mani kambe ni ta ni ta mi hlevela nyana ku namuntlha Premier va ta ta na artist leyikulu la exifundzankulu xa Limpopo. A ni nge vuli vito kambe ni ta hleva ku artist leyi yi wine song of the year. Oh, hey, swa song of the year swa hlupha hi Ti tele. A ni nge swi koti ku hlamusela ku yi wine kwihi ka radio yihi, mara ma swi tiva ku loko se munhu a wina song of the year, a swa twala ku hayi, munhu loyi wa swi tiva, wa tiva e, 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 ntirho wa yena. E A khensa Magwedze, hi tshemba ku va ta fika hi nkarhi hi kota ku bula na vona, va hi byela ku swi endlisa ku yini. Hi tshemba tano. Hi languta ka timhaka ta nongonoko wa siku ra Hi tshemba tano, hi khensile. Kwala va hi bula na vona miyingiselo Munghana Lona FM, kulukumba Hitekani Magwedze. Lava hi bula na vona va kha va langute ka ntirho lowu wu nga koho. Ntirho lowu nga koho laha wu va wu ri wa ku simekiwa ximfumo ka ntirho lowa wa Marula Festival. Tsundzuka, Marula Festival yi ve koho ka hi nkarhi lowa COVID hi minkarhi yo hambana na lowu sweswiwani. Se ve ri sweswi hi tlhelela ka nkarhi wa koho wa ntolovelo wa ku lembe na lembe loko hi ya ka Marula Festival hi va hi kha hi endlisa ku yini. Mina na nqambi leyi va yi vulaka na yi tiva hi leyi, kambe a ni le ka xiyimo xa kahle xa ku vulavula hi yona, va ri na yi hi leyi, hi leyiwa va yi tsalela laha va ku khalanga wa vona nqambi leyi hi yoho leyi nga ta va yi ri koho, leyi nga ta tivisiwa ximfumo hi premier hi ndlela leyo. Protocol a yi pfumeli, se hi yo mhaka a u nge ni twi ni swi vula helo, i nge ni twi ni vula nchumu hi ndlela yoleyo. Se I mhaka leyi yi nga twisisekiki ku ku endleka yini, se xi ndla mandzharandzhara lexi ni nga xi khoma la. Mchangani, kumbexana ni kombela mi pfa mi mi ni tlangela swin'wana, va lunghisa leswi hi nga ka swona la. Sweswo miyingiselo Munghana Lonene FM, nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM. Makomba ndlela ya se va lunghisile majahani ya mina, se ni twala ni ta haxisa leswi ni swi tivisaka xiswona. Muyingiseri wa Munghana Lonene FM, ntirheni le Masingita Mall hi laha hi nga koho eka nhlekani lowu hi langutene na New Metro kwala a molweni laha. Se lexi nga endla ku hi ta haxa laha i mhaka ya ku va hetisiwe hi ndzawulo liya ya timhaka ta nhluvukiso wa ikhonomi, mbangu na vupfhumba a Limpopo ehansi ka vurhangeri bya MEC Tshitereke Matibe, lava nge ta ri a hi teneni hi ta tshama laha hi simeka ximfumo timhaka ta Limpopo Marula Festival ya 2025. Swin'wana swa leswi endlaka leswaku yi ta simekiwa namuntlha i mhaka ya ku loko mo languta ka malembe ya nharhu lama nga hundza hi nkarhi luwa wa COVID, ku hetelele ku va na ku cinca ka masiku lama ya Marula Festival. Se nan'waka va nge ri he-e, hi tlhelela ematshan'wini, hi tlhelela laha a hi ri koho hi ndlela yoleyo. Se xihundla hi lexi, muyingiseri wa mehe, loko ri la ka tindhawu ta le Giyani kwala kusuhi ni nga koho sweswi, yana laha ku xavisiwa kona mathikithi, ku xava thikithi ra Marula Festival. Loko u heta ku ri xava u ta na rho la ni nga koho, va ta hetelela va ku nyika na xikipa xa ku komba ku wehe se u mukeriwile ku u ta va kona ka ntirho lowu hi vulavulaka hi wona. Ku mathikithi ya fambisa ku yini, Rito u ta ta laha ta hi hlamusela ku nga ri khale hi timhaka to toleto. Kambe sweswiwani muyingiseri, yima ni ku tsundzuxa leswaku van'wani va lava hi nga ta va hi ri na vona nhlekani lowu va katsa meyara wa Greater Giyani ku nga Khansela Thandi Zitha, i van'wani va lava hi nga ta va hi kha hi bula na vona. Kasi van'wani lava hi nga ta va hi kha hi bula na vona nhlekani lowu va katsa meyara wa va Phalaborwa ku nga Khansela Miriam Malatji. Kasi van'wana lava nga ta va ri kona va katsa executive mayor wa Mopani ku nga Khansela Pule Shayi, hi nga rivali na ku va hi bula na MEC wa yona ndzawulo leyi ya nhluvukiso wa ikhonomi, mbangu na vupfhumba a Limpopo leyi nga rhangeriwa hi vona MEC Tshitereke Matibe. Na vo hi ta va kha hi bula na vona nhlekani lowu kwala ka Munghana Lonene FM. Makomba ndlela tlhandla kambirhi, Premier wa xifundzankulu xa Limpopo, citizen number 1 wa Limpopo, Premier Dr Phophi Ramathuba, na vo va ta va ri kona laha ku lava ku ta vona leswaku ntirho lowu wu hetelela wu famba kahle. Hi vo va nga ta tlhela va hi tivisa ximfumo nqambi leyi ku nga vulavuriwa hi yoho, ku hi yin'wana ya leyi nga ta va yi koka nxaxamelo wa tinqambi leti ti nga ta va ti ri koho hi tlhelo ra timhaka ta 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 timhaka ta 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 lava va nga ta hetelela va kumeka va ri voho lava va nga ta va va ri ka xiphemu xiphemu lexi xa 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 ntirho lowu hi nga eka wona nhlekani lowu. Muyingiseri wa Munghana Lonene FM, 20 timinete ntsena ku bile awara liya ya 12, na rindzele nkulukumba Hitekani Magwedze va hi kumela nkulukumba loyi a nge ti hi ta bula na yena la va nge i nkulukumba Rito, va ta va ta hi nyika xifaniso kahle xa ku kahle kahle loko se xiyimo xi te tani, mathikithi ya fambisa ku yini, hi ku hi leswi hi lavaka swoho ngopfu ku hi kota ku tiva ku loko mathikithi ya fambisa xileswi ya vula ku swi ta ndlisa leswi na leswiya hi ndlela yaleyo. Kusuka kwalano hi ta tlhela hi languta nakambe na ku leswi va nge ku ma ku na xiphemu xo sungula, ku na xiphemu xa vumbirhi, xiphemu xo sungula na xiphemu xa vumbirhi xi ta hetelela xi fambisa ku yini. I tin'wana ta swivutiso leswi hi lavaka ku kuma tinhlamulo ta swoho nhlekani lowu kwala ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi ndlela yeleyo, hi ku mhaka leyi yo yi nga na nkoka muyingiseri wa mehe ku hi hi kota ku tiva ku loko hi vulavula hi mhaka ya mathikithi eh va ku ku na phase 1 ku na phase 2 yi ndlisa ku yini. Mina lexi xi ni tisaka la i ku hi ta kota ku wehe kwala nga yingisela u ri kona nhlekani lowu u swi tiva ku loko wo xava thikithi u tala hi nga koho sweswi namuntlha va ku nyika xikipa xa mahala. Se se va ta hi byela ku timhaka ta koho ti fambisa ku yini. Van'wani va lava nga le ku kunguhateni lavawani ka ntirho lowu wa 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 Marula Festival va nge i Marula Festival Reloaded. Evotrito nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene. No no yimani va pfule va pfule leswiya swi nga le ku tlangiweni le exitejini a va pfulelangi n'wina ku mi vulavula. Ah, swa twala muyingiseri wa Munghana Lonene FM ku yi haxa thwi kusuka la a Giyani la se vanhu va titsakerile wa swi twa ku va tsakini hi ndlela yo yoleyo nongonoko ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela hi ndlela yo yoleyo a hi amukeleni Botrito la Botrito a hi sunguriseni hi tile la namuntlha va ri premier va ta va kha va simeka ximfumo Limpopo Marula Festival va yi thya Reloaded 2025 a ni tivi ku hi fike njhani kwalano kumbexani mi nga hi pfuna na n'wina ku hikokwalaho ka yini ku Reloaded 2025 kumbe a mi le ka xiyimo xa kahle xa ku vulavula leswo Mina ni lava ku mi hembela mara leswi tshuneta tshunetani mike wolowo ya a ni lava ku mi hembela vayingiseri mina mara leswi ni nga swi twa i ku ri ku ze hi fika kumbe hi vika rito ra reloaded ka lembe leri i ku ntirho wa Marula wu vuyele ka masiku lawa yi vele ka xiyimo xo xo sungula. Ni vulavula hi masiku a yi a yi loko va sungula a yi ri between February na March ku nga season ya ya Marula or ya vukanyi. So ku ve na ku cinca after COVID yi sungula ku va hi May, May, April, May, April, hala. May. So sweswiwani hi ku va vuyela le ku sunguleni. Oh yeah. Hi kho va veka ku Reloaded. Reloaded. Aha. A hi vulavuleni mhaka nkulu la leyi nga hi hlanganisa mina na n'wina. Mhaka nkulu leyi nga hi hlanganisa mina na n'wina i mhaka ya mathikithi. Loko hi nga si ya moyeni a mi kha mi vulavula hi ku ku na swiphemu swimbirhi kumbe loko ni nga hoxisi. Ni nyikeni xifaniso phase 2 ku endleka yini? Mathikithi ya phase 1 vula ni fanele ni nga vulavuli hi wona hi ku ma kha ma hela. A vo swi vulela ku ma hela namuntlha. Hi ma launche hi ti hi ti hi ti 10 if I'm not mistaken ta December. Ene ma le ku fambeni kahle va valandzeri va event va va rhandza the way swilo swi nga ku fambiseni xiswona. So a hi vekile about 2000 wa mathikithi loko hi cheka ingaku hi hundzile hala ka wa 50%. Mara lexi tsakisaka i ku ri mathikithi lawa a mi se hela kumbe xiphemu lexi a hi xi vekile a hi se xi fikelela which is ti 26 ta January. Ku nga Sunday. Ve ri mi tlakusa xexo mi twalela kule Ku nga Sunday ya leyi landzelaka. Oh, okay. Se hi ti 26 phase 1 tickets ma hela kumbe ma pfariwa. Phase 1 tickets ya hina i 150 rand. Mara ka phase 1 ticket ku na ti VIP ku nga 800. So VIP rate ya hina a yi cincanga. Mara ti general access ticket lawa ma wonke wonke i 150 Le ko tsakisa le. Ko tsakisa le vanhwini. Ah, le ka VIP ah. Ko tsakisa le vanhwini le. Mara So i ma one tiva le fifty. ka VIP ne? Yeah. Na ku ka nandziha. Hi ku ri ku na ti-celebrity. Vanhu va kota ku teka swinepe, vanhu va kota ku share ti-seats Xi le hinkwaswo kule leswiwani Yeah. na ti-celebrate. Yeah. So I think na lava va swi kotaka va vonaka nga ku hey va ta swi fikelela a va xavi hi ku ka nandziha na kona. Se loko swi vula ku loko munhu o ka a nga si xava thikithi leri ku za ku fika Sonta se ri ta va mali muni kusuka ka 150? Ah, se ri ya ku durheni. Hi ku ri ya ri xavisa for 200 rand. Hi ta sungula hi Sonto ku ya fika hi ti 1 ta March, which is the main event Event date. day. Mara leswi tsakisaka kahle kahle mo ni nga poxi. Hi ngo mathikithi ma phase 2 ma ta xavisiwa ku sukisela hi Sonto wa ti 26 ku fikela hi Mugqivela wa ti 1 ta March. Se loko mo hela lama ma nga koho sweswi ke, ku nga si fika Sonto, lama mi nga ma vekela tlhelo, hi ku Loko sweswi mo ve le ku swi tweni hela. ku heyi, Loko ma hela ma herile. Or ku to loko i ya compute ticket ku ta fika ku yi ndleka yini a va nga ku nyiki Loko ma hela ma herile because ku ve na allocation yo ringanela 2000 wa mathikithi lawa leyi a yi vekeriwe for xiphemu xa phase 1 ya mathikithi lawa ya 150 rand. I ncini ya xi endla ku ku fanele ku va na ti-phase, mi ku phase 1, phase 2? Ni believer ku ri mfumo wa hina i mfumo wa vanhu. So ni hleketa ingaku hi swona swi nga endla ku va sungula le hansi, hikuva langute xiyimo xa nkarhi lowu loko swi ta ka swa rihanyo and all of those things. So hi swona swi nga endla ku mathikithi ya hina ya sungula le hansi. Ni kombela ku teka tinhlokomhaka ta mahungu, swi ta teka ntsene minete. Loko se hi vuya ni lava ku mi nyika xifaniso xa ku kahle kahle loko munhu a xava thikithi a ku i ya ka Marula Festival, i va a kha a xavela ku ya vona kumbe ku hlangana na yini. Laha mi nyika xifaniso xo xolexo, kambe hi sunguleni hi twa tinhlokomhaka ta mahungu ya misava ya awara ya 1 ku hi ta yimisikwini nhlekani. Hi sweswo miyingiseri wa Munghana Lonene FM, kavula hi laha hi nga koho. A hi tweneni ku loko mi ya ka Marula Festival mi hlangana na yini ka malembe lama nga hundza, na koho loko xava thikithi namuntlha wa ha ri kuma hi 150 rand le ka wonke wonke, ma VIP i 800 rand. Handle ka sweswo tsundzuka leswaku hi Sonta mathikithi ya walawo ya ta va ya herile, se ku ta va kha ku khupukeriwa ka ku loko se u ri xava ku ta va ku ri 200 rand. Hi ndlela leyo ku na swilo swin'wana hi ngo swi vulavula ntsene hi twa i nga ri munhu un'wana na un'wana a nga va kha a swi tiva, kasi swa laveka ku hi vulavula hi swona. Mhaka ya ku festival leyi kahle kahle yi ta va yi ri kwihi, hi ku loko mi twa hi kha hi lonca Giyani, kumbexani munhu a nga hleketa kumbexani yi ta va yi ri Giyani kumbe yi ta va yi ri kwihi. A hi tweneni na mhaka yeleyo, hi ku i mhaka yin'wana ya nkoka swinene leyi faneleke hi vulavula hi yona. Miyingiseri wa Munghana Lona FM, na ha ri na vona Botrito, a va vulangi xivongo kambe i Hlungwani, hi voni nga na vona la ku va va hi nyika xifaniso xa ku kahle kahle loko munhu a ku i ye festival ya Marula, loko a xava thikithi i va kha ya hlangana na yini. Botrito, ni nyikeni xifaniso, ni xaviseleni mathikithi lama ni lava ku ma hela namuntlha lama ma 150, lava nga xava va nga ta kota ku xava la Giyani futhi va tlhela va ta va ta teka xikipa la ni nga koho. Se loko munhu a xavile a ku ni ya ka Marula Festival, i va xavela yini kahle kahle? Ma tiva ku nandziha loko nga laha ka festival liya, mina ni sungule ku ya hi 2007. Nkarhi wa kona a no ya ni ya yingisela ni tiphina ku fana na van'wanyana. And I can tell you now, I think ku ta ku vula ku ni koxisa, mara ni ta vula ni to ka ni nga mi nyiki mavito. I think lembe leri na ti-artist to hundza 21 lembe leri. Ri kumani vanhu va kona va ta mi byela. And then xin'wanyana lexi xi i minkarhi. You know, I think ku sukusela hi ti mo ni ta vheta ni boxa, ti sukusela hi ti 21, sukusela hi ti 21 ku ya fika hi ti 1. So laniwani hi endlela ngopfu vana, vana va xikolo na vatswari, ku ri loko va ta hi Mugqivela ka main event va kota ku Mo tiphina. tlakulanyana mic, ni nga wu pfuleli ngopfu, loko ni wu pfulela ngopfu wu teka na swilo swa le kule ngopfu na hina. Na background music. Ya, ya, lok, ya, ya. Okay, yana ni mahlweni. U, u, u tsimi, u, u, u twa la u tsemini, Yeah, so ku na fun fair leyi nga ta humelela. Lava va rhandzaka swilo swa ndhavuko, ku na ti-cultural parade leti nga ta humelela. I think leswi swi ta humelela ti 21. And then ku tlhela ku va na leswa ti-marathon, lava vo tsutsuma lava. Ha kwalano ku ta ku ri na mina. Na n'wina ma tsutsuma. Oh. Na mi vona. Na mi Ku ta vona ku ri ma na tsutsuma. mina, swa marathon va hlaya na mina kwalano. Se ku na leyi va ri Mayor's Marathon. Ku tlhela ku va na Family Marathon hi masiku yo hambana. Mara ku na swin'wana swo tsakisa ngopfu leswi nga swi vona va nga swi vuyisa for lava va ti-bicycle. Ku na cycling, va ri ku na cycle tour. Ya ti-mountain bikers leyi nga ta va kona na yona. Oh, okay. So ku na swilo swo tala leswi nga ta humelela leswo tsakisa outside the main festival. Vamabindzu na vona ku na ti-golf, golf day. I think yi ta humelela hi ti 28 ku fikela hi ti 21. Okay. Sorry, Lava hi ti 28 ku fikela hi ti 1. Hi ti 1. Ni lava hi vulavula hi timhaka ta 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 ndhawu. Hi ku hi ngo swi teka onge ti vanhu va swi tiva kasi a a a va swi tivi. Event leyi kahle kahle yi le kwihi? Va yi simeke a Phalaborwa. Okay. Under va Phalaborwa local municipality. Local municipality. Ku na xindhawani xin'wana laha va ri le Impala Park. Oh, okay. Nga ku stadium xa ndhuma. Lava nga se tshama ku va ya stadium lexiya xi lave ku fana nyana na vo Peter Mokaba. So hi laha yi nga ta humelela kona. Okay. Loko mina na n'wina ha ta famba ha ri na riendzo rikulu leri hi nga ta famba hi roho eka ku kongoma ka siku ro sungula ra n'hweti ya Nyenyankulu loko se hi ta hlangana le Impala Park Stadium a Phalaborwa. Kambe hi khensile swinene ku va mi mi te mi ta hi nyika xifaniso xa ku loko hi vulavula hi timhaka ta Marula Festival Reloaded hi suka kwihi na koho hi lava ku fikelela yini. A khensa swinene makwerhu. Khensa yena. A ni mi ri swin'wana ma chava ku hi byela, mi chava ku ni byela ku tinqambi ta ko i va mani. Khensile buti wa Vidcom. Sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM hi leswi hi nga eka swona. I makumenharhu ntsevu timinete ntsena ku bela awara ya khume mbirhi. Nongonoko i Afrika wa vulavula hi ku tisela wona thwi kusuka haleno eMasingita Mall hi le hi nga koho. Tsundzuka ve ri mathikithi tanihi sweswi ni nga ku byela u xava thikithi hi 150 rand namuntlha ra mani na mani, ra VIP i 800 rand. Se loko u xava ra thikithi ra mani na mani kumbe ra VIP namuntlha sweswi loko u heta ku xava u vha u tisa mathikithi yalama la ni nga koho sweswi ivi hi tekani na va lava nga koho va ku nyika xikipa loko u xave thikithi sweswi. Se xava la ka Shoprite leyi nga kwala tlhelo kumbe kwala nga koho xava thikithi hi lava ku vona loko i xave namuntlha i ta na rona ivi hi kota ku mi nyika swikipa swo swoleswo. Handle ka sweswo ntirho lowu i ntirho lowu nga ta va wu ri koho hi siku ro sungula ra n'hweti leyi ya Nyenyankulu. Va ta ta va ta hi byela ximfumo lava khumbekaku. Ma swi tiva ku hi nteri hi langutela vuendli kusuka ka premier ku ya ka executive mayor, ti-MEC, va meyara hi ndlela yaleyo. Se mi nga kayeli ntirho wolowo, hi ta va hi kha hi haxa thwi loko u ta sungula ximfumo. Kambe ke sweswiwani ni pfumelele ni sungula ni hundza hi laha, hi ta vuya hi yisa mahlweni endzhaku ka loko hi ta va hi hundze hi le mavhengeleni lawa. Sweswo mi yingisela Munghana Lonene FM, nongonoko Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM. Ku na vaaki lava va nga koho la va le ku languteni, a va swi twisisi ku endleka yini, va swi vona ku laya ku na tafula ri nga vekiwa kambe a va swi twisisi ku ri nga va ri kha ri lava ku fikelela yini. Kambe ke i vana ku ku hina hi laha a Masingita Mall namuntlha a hi a hi ti laha hi ra vumune, kambe namuntlha hi tele laha. Leswi nga hi tisa laha i mhaka ku ku na ntirho lowu wu nga lulamisiwa hi ndzawulo leyi ya nhluvukiso wa wa ikhonomi, mbango na vupfhumba a Limpopo. Ndzawulo leyi yi ri yi lava ku tiyisisa na ku vona leswaku ku simekiwa ximfumo timhaka ta Marula Festival 2025 leyi va yi thyeke Reloaded. Ve ri yo yi vuya ematshan'wini, hileswi van'wana va nge ri xikomu xi vuyelele mbhinyini, van'wana va ku dzembe lo vuyelela mufinini. Se sweswo hinkwaswo hi swo swi endlaka leswaku hi za hi va hi tikuma hi ri laha nhlekani lowu kwala ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Se ke loko nongonoko wolowo wu sungula u ta hi twa loko hi kha hi vulavula hi ku va koho lava hi nga ta va kha hi bula na vona. Ni ku byeri ku lava hi nga ta bula na vona va katsa khansela Zitha ku nga meyara wa Greater Giyani. Ntirho lava nga ta vulavula na vona va katsa khansela Miriam Malatji ku nga meyara wa Vaphalavurwa. Ni ku byeri ku lava hi nga ta vulavula na vona va katsa khansela Pule Shayi ku nga executive mayor wa Mopani. Ni ku byeri ku lava hi nga ta vulavula na vona va katsa MEC Tshitereke Matibe ku nga voho MEC wa timhaka ta ndzawulo leyi nga ka yona la yi nga ya nhluvukiso wa ikhonomi, mbango na vupfhumba. Ni tlhela ni ku byela nakambe ni ku lava hi nga ta vulavula na vona la va katsa premier wa xifundzankulu xa Limpopo, va nge ri i citizen number 1 a Limpopo, i Premier Doctor Phophi Ramathuba. Hinkwavo vanhu valavo ni ta va ni kha ni vulavula na vona thwi kwala ka Munghana Lonene FM ntsena, a wu nga swi twi kun'wani, i ta swi twa xitichi lexi. Se swi vula ku u nga cinci u nga cinci channel yeleyo, tshama u ri endleve u ta kota ku twa ku mhaka yi fambisa ku yini. Ni vone na general la va koho, i van'wani va vayeni lava va nga va nga koho ka ntirho lowu, General Major General Mashava ku nga mukhomishinara wa xifundzatsongo xa eh, eh, xa xifundzhantsongo xa Mopani eh, na mhani Manganyi lava va tilangisesi ta ta byala va kokwa eh ve va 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 ni vula hi langisese ku nga ri khale mi ta kuma laha ka hina kha ku xavisiwa byala swi tlhe swi va swi ri nawini hi ku swi tani kambe ku na bava lava va nga tshama laha va langutana na mina va mbale xidloko xa eh swin'wana swa swa tibazi tin'wana to ta matimba swinene na tilori a hi nga vulavuli hi rona laha hi ku a va xava nkarhi vinyi va swoho kambe yimani va xeweta ni twa ku eh vona hikokwalaho ka yini va avuxeni papa. Pete. Mi pfukile? Hi pfukile minjhani? Ah, hi pfukile mani. Eh. Mina ni khalanga n'wina mi mani? Mina hi mina Rexon Matsubuki kusuka ka Mhinga ka Josefa. Oh, Rexon Matsubuki. Eh. Kusuka ka Mhinga. Eh. Eh vanhu, se mi veka yini n'wina la ka a, a, a Ben Store namuntlha? Eh, ni le xikorobweni ni tirha kwa Giyani. Oh. Se ni wona twa timhaka te ta ku ve namuntlha ku lonjiwa Marula Festival Eh. then ku ha- na nga tshinela. Eh. Eh, se ni ta ta dzumba na n'wina kwala. Oh, no, ya khensa swinene mani. Eh. Mi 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 dline rini ku ya ka Joseph? Ni gcine hi hi Mvhulu. Oh, ma ku ta hi Mvhulu la. Eh, ni vuye Oh, mi ntirhweni vuye hi Mvhulu mi ta ah no ya khensa swinene. Mani wa vukanyi n'we? A ni I mean a ni lava va nwaku va vulavula swilo swa kahle ngopfu hi vukanyi hikokwalaho ka yini mi nga nwi? Ah, va va ku no chava ku nwa mani mani and na lava a ni tshame na vona va kha va ku ha byi kwihi hi tano Eh. kumbe a ni ta dyondza namuntlha. Eh, hi ku hi ku mativa loko ku ri na swo nwa leswi swi tsakisaka vaxinuna na vaxisati Eh. I vukanyi. Okay. Hileswaku hambi hambi yi nga nwi byala yi fana na mina loko fika nguva ya ya vukanyi va vula le kaya ku hayi kumani nkarhi kumani nkarhi mi ya nwa vukanyi. Se mina hawu mi ngo ni mi ngo ni pepejela kwale ka ku vukanyi va ku hayi leswi vo n'wina kumani nkarhi mi ya nwa vukanyi. Okay. Leswi n'wa mi ta vuya mi swi mi ta swi vona n'wina loko Swi vula ku mina na n'wina khalanga hi ta sungula namuntlha. Eh, hayi hayi mina mina laha no vukanyi. Okay. Eh, no vulela ku a ni no vulela n'wina mi nge amini. And Eh. loko mi nwile n'wina leswi va swi vulaka va ku mani karhi mi ya nwa vukanyi Eh. mi swi vonile ku ku endleka yini? Eh, ni swi vonile. Okay. Hayi ni swi vonile leswaku vukanyi ne hi yo mhaka va ku nguva ya vukanyi un'wana na un'wana va tsakile. Okay. Wa xinuna, wa xisati. Hi mhaka ku ha vukanyi. Ha swi vula ku namuntlha hi mina na byona. Mi nge tisoli. Okay. No ya Hayi, khensa byi swinene. sungula. Se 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 i mani mi lava ku n'wi naveta ka Josefa ku mi mi te ka Munghana Lonene namuntlha mi le ku haxeni thwi na mina la. Eish. Eh, ni nga ku vaakatiko hinkwavo a a va naveli hi ku namuntlha ni yo mbana Bet Khalanga Eh. lavo baziwa hala ka hala ka miyexe A mina ni va a bazangi swi hundzile la Eh. swi hundzile. Mina futhi loko munhu a tlhelela ka sweswo swa ni borha. Swi hundzile mhani lava hi hundzile ka swona swi hindzile. Okay. Ya ya. Se namuntlha hi haxa thwi mina na n'wina No na khensa swinene. kwala Masingita Mall. Kwala Masingita Mall no. Eh. No ya khensa swinene mani khensile swinene loko mi teke nkarhi wa ku va mi ta mi ta mi ta va xiphemu xa ntirho lowu. Kavula ntirho lowu wa ha ta famba swinene ha langutele ku kumbexani eh hi ta famba kwahala ka va awara ya nharhu se hayi ha ta famba ya khensa swinene. Eh, a ndzi ni tshamela ku vona xigubu laha. Eh xigubu. Lexi xi nga kwala. Eh na xi vona ku xi vambiwile ti nekiwile ku nga ri khale ti ta va ti kha ti ti kha ti vinjana. Na vona ni khensile swinene. Khensile papa na khensa. Kambe mi te n'wina mani? Rexon Matsubuki. Rexon Matsubuki. Eh. Se se loko va tsakile vanhu ve ri Budrax. Eh. No na khensa swinene. Eh, sure. Inkomu i Budrax muyingiseri wa Munghana Lonene FM lava ni bulaka na vona kusuka aka Josefa kambe namuntlha va laha eh va ri hayi lava ta hi ntirho eh se va lo na twa ku hi kwala va va ku hey na hindza ni i ntiyiso a ni hembi eh hi nguva ya vukanyi na va lava nga nweku va byeriwa ku ai ai hey se mbalele munhu leriya okay a hi le ka swona kambe va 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 vula va ku eh a mi va vula va ku a mi mi ya nwa vukanyi na hambi munhu a nga na hambi munhu a nga nwi va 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 jinga va n'wi byela ka a mi mi ya nwa vukanyi na se mina hawu va ku e a mi mi ya nwa vukanyi swi u yimi ngo hi pepejela vukanyi va ku hey byi kahle ngo vukanyi se hi leswi va vulaka so se no ka ni nga tivi ku vukanyi bya nyikeriwa license na i va ni bula na mhani Manganyi la ni twa ku eh vona va angula va ku yini ka mhaka yeleyo swa swa swi lava langiseseke ku rhumbula vukanyi eh hi ndlela yaleyo mhani Manganyi nhlekani na ku vuyisa ka lembe lerintshwa. Lembe lerintshwa Budpet Hileswaku um mina a mi ni koti loko mi twa mi lava ku vulavula mo hoxa vito ra mhani Manganyi va ka Likabod. A hi ntiyiso mhani Manganyi. Mhani Manganyi a ni ri n'wina va Likabod um swilo leswi swi endlekaka laha vuton'wini laha swo tala swa kona swa mi khumba. Afrika-Dzonga ve i rin'wana ra matiko lama heyi bya nwiwa laha. Se swa mi khumba na Mina n'wina. lomu ni fambaka kona ko du ve ri wena le ka Munghana Lonene hi wena hi wena. Mara mhaka nkulu wa kona Mbanga cona ve ri i Bootpay. Hayi vo hayi vo vo tibulela mina ni mina mina leswi na lava a mi voni sweswi ve ri hi simeka ximfumo timhaka ta Marula Festival ni tsaka hi ku le ka board yi ku yi ku endzawulweni ya leyi hi nga ka yona kambe mi ni lava ku vutisa hi timhaka ta vukanyi loko munhu a a rhumbula vukanyi swi lava license Hayi eh Bootpay sweswo a swi ze swi lava langisense. Eh. Langisense swa vukanyi a i swa ntumbuluko a swi ze swi lava layisense and a ni swi lexi tsakisaka butphete eh, phela na kwala ka marula hi le ka ndzawulo ya hina a mi swi tiva sweswo hi swona vulaka swona so sweswo ha layisense sweswo ku na vanhu lava va titsariselaka um loko ku fika nkarhi wa kona va tsarisa va ku hina hi ta rhwala makanyi hi nga endla um vukanyi byo tala ku fika kwini A ni ndzawulo ya hina yi promota na mabindzu lamatsongo. So i part ya mabindzu lamatsongo va ta va ta titsarisela hina hi ta endla vukanyi byo fika kwini ivi ku fika nkarhi wa kona wa Marula Festival va rhwala hi lavaya va ya va ya fola layini kwahalaya swi nga ta va swi endliwa kona minkarhi yo tala ni swi endliwa a Phalaborwa. Aha. Oh, Hi loko oh, swi a dyiwa a wo tende tende ku i rhumbula ku khoneni nga tsarisangi i ya- i ya ya humelela Phalaborwa swi Hayi, koteki. a swi endli swona mi fanele mi tiva mi tiva la mi va ka tibukwini ta ndzawulo ya leswaku n'wina mi ta va mi ri kona leyi va mi lunghisela um tindhawu ta n'wina laha mi nga ta kumeka mi tshama kona mi hlayiseke kona Mm, hi sweswo swi fambisaka swona oh leswi swi vulaka ku kusuka kwalano hi laha se hi nga ta va hi kha hi kota ku kuma xifaniso xa kahle xa ku ku yisiwa ku yini mahlweni um i ta ya eh, wena i ta tshama la i ta byi se byi va fika byi xavisiwa le kumbe byo nwiwa ku na lebyi xavisiwaka ku na lebyi vakhalanga va nga ti-vip va nyikiwaka va nwa mahala eh. hi sweswo ha mi swi twile ni ve ri ve ri ku nwiwa mahala vukanyi eh, na koho a byi lavelangi sese hi ndlela yaleyo nongonoko wa hina wu ta sungula ku nga ri khale leyi a a xitejini ni vona se kwa ku lungheka vanhu va kha va tshamiseka um mi ta twa se ni cince na rito ni kha ni ku tshamisekani tshamisekani se ni ta va ni kha ni vulavula na wehe muyingiseri wa mehe ni tlhela ni vulavula na na lava va eh va va ku va ri a eh, a a a xitejini kumbe a holweni leyi hi nga ka yona nhlekani lo se mi hetisela mi ku yini ka ka vaaki hi nguva leyi ya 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 ma ya vukanyi mhani ku mi ri yini ka vona loko xiyimo xi te tani mi hetisela mi ku yini hi ku minkarhi ya ku tala swipyopyo swi tala ku famba na mintlhontlhontlhontlho yo hambanahambana handle ka loko ku ri ku vukanyi a byi dakwa Eh khalanga vukanyi bya dakwa mara ntumbuluko wu ri vukanyi ngopfungopfu ka vanhu va xinuna bya pfuna swinene hi minkarhi yaleyo ve ri byi pfuxa mindyangu no twa hi mina na me no twa mani va nga khensini nkarhi wa ku ni khensini khalanga ha tona swin'we lembe ra ha ra lehile inkomu inkomu mi yi twile mhaka leyi a ni vulavula yona eh hi mhaka leyi a ni vulavula hi yona ya ku eh hi nkarhi lowu kumbe hi nguva leyi ya vukanyi va va kha va vulavula hi timhaka teto ta ku he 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 mi mi ngo tshama kwa kaya hi nga tikumela nkarhi mi ya na n'wina mi ya a hi siku leni hundza hi la hi ta vuya yisa mahlweni ndzhaka leswi a ni sweswi hi le ku hi le ku tibuleleni hi bula na vayingiseri va hina lava nga koho la um nongonoko wa hina nga ri hi ta sungula sweswi awara yan'we um hi le ku buleni na vayingiseri va hina ivi ni ku phaphara ni kuma ku na lowa nqambi i kwala um se no lava ku n'wi xeweta ntsena ni twa ku um ku njhani hi mpfhuka ni n'wi dlina le ka Xitsonga Music Awards n'waxemu um vito ra yena va ri i Laura B avuxeni ka tata Ahe. mi pfukile Ah, hi va lava. oh hi n'wina vanhu lava oh loko mi nga ri ka Xitsonga Music Awards kumbe ku yimbeleleni mi va mi ri so Ah, ni va ni ri so. Simple. mi ka mi oh i simple leyi Eh. yi famba njhani khisimusi Ah, khisimusi yi dye kahle ngopfu. A hi twa na sagwadi, a ku ri hava ku hi nga tiphina, hi tiphine ngopfu. Mi tiphinini. Eh, lembe se ra sungula leri eh sweswi ni nga na n'wela hi nga langutela yini ka n'we? Eh, swi tele ngopfu leswi Lura B a nga busy hi swona, leswi valandzeleri na vaseketeri va Lura B va fanelaka ku swi expecta from mina a swi tele ngopfu Swi tele. vunanga ya vunanga byi le ku teni Mi le studio ya sweswi ni le studio as we speak swa matimba swa kha swa endleka Eh. Oh, lero ku hi nga hatliseli hi nga hatliseli hi hi teka xiboho ni mi nga ta hi vutisa ku a hi ku yini hayi hayi no ha swi hindzini malembe leri nga hela leswiya swa ku swa vuntswaka swi hindzini sweswi se hi focus-a ka tin'wanyani manjhena ni ri se hi endlile vuntswaka i've made my point ni va vutisile ku a va ku A va yini ku va ku yini? swi herile kasi swo sungula so i've already started a ka ha ri na ku na ha ta vutisa futhi se no va byela ku sweswi ku they must take it easy xin'wana na xin'wanyani xi lava munhu a xi teka easy njhe in life Lora B i mani kahle kahle ni vula ku kambe ku nga a ni no lava ku twa ku i Agnes Baloyi kumbe i John Maluleke kumbe i i Grace Chauke sweswo swa ku na na lava nga swi tiveki ku Lora B i mani va ta kota ku swi tiva Lora B i i Lorenda wa ka Makaneta oh, okay yeah i Lorenda wa ka Makaneta wa Okay. ku huma a a Tzaneen mara A Tzaneen. sweswi I'm based ka Malamulele ya ye twana i huma Tzaneen based ka Malamulele i le Giyani sweswi se ni le Giyani ha ri condo re a ni khenseli Lora na me ni khensini nkarhi wa n'wina inkomo yaloye mingisero munghana lona fm i Laura B eh i ri le studio eh na swi vona na mina ku himpela i le studio i le lulamiseni ku vona ku eh lembe leri i ta a khome yini eh un'wana wa lava va nga humelela ka masagwadi ya eh, Xitsonga Music Award ya n'waxemu eh hi ndlela yoyo le XMA 19 kambe ke yi va ni ku byela kumbe yingisela mehe ku ni te ri um nongonoko lowu loko se ni suka la ni nga koho ni ya hala ya tlhelo leriya rin'wana hi laha se hi nga ta va hi kha hi vulavula kahle hi vulavula na vuyeni lebyi nga koho hi vutisa matitwelo ya voho ka mhaka leyi um hi ndlela yeliya yi va ni ku tsundzuxa mhaka leyi nga ya nkoka swinene mhaka leyi nga ya nkoka swinene ku tsundzuxaka yona sweswi hi leyi loko wo va i ri la ka tindhawu ta le Giyani sweswi i xava mathikithi eh lama ma nga 150 loko i ri ra mani na mani 800 rand loko ku ri ra VIP a ni tivi VVIP yona ku nga ku ri mali muni kumbexani mi nga vutisa na swo swoleswo kambe mhaka hi yoyeleyo ku loko u xave mathikithi yalamo tala hi nga ku nyika xikipa xa wena u famba na xona sweswi lexi xi nga ta komba ku i ta va i ri xiyimo xa ntirho lowu hi nga ta va eka woho eka Xitsonga eka eh ni twanana na ta ku Xitsonga music hey ka timhaka ta Marula Festival ve ri kwalomu eka tinqambi ta makumembirhi n'we ti ta va ti ri xiphemu xa ntirho lowu se eh, hi ta titwa kwala premier va ta hi byela ku mi va ni hleverile premier eh va ku khala ngo ni ta va ni ri na eh se mina a ni ka xiyimo xa ka xa ku swi vula ni kambe ni nga mi tsundzuxa na sweswi ku himpela va ni hlembe va ni hleverile eh hi ndlela yeleyo se hi ta ya mangwini ya misava loko se hi vuya hi ko hi nga ta vuya hi languta na timhaka ta eh hi languta ngopfungopfu ka ka ntirho lowu ximfumo ni ta ri ntirho lowu hi nga ta ku tisela wona twi kusuka haleno amasingita mall hi le giyani laha hi nga langutela vuendzi bya ku va hi bula na vanhu lava landzelaka ku katsa na eh, premier wa xifundza eh, dr popi ramatuba mec chitereke matibe eh, khansela Miriam Malatji va va Phalaborwa eh, khansela Thandi Zitha va Greater Giyani eh, hi nga rivali na executive mayor khansela Pule Shayi va Mupani eh, hi ndlela yoleyo se eh, lavawani loko ni kha ni vulavula na vona hi ndlela leyi eh, twana loko ni vulavula hi khansela Pule Shayi ni tsundzuka Orders Ngoveni loko ni vulavula hi Dr Popi Ramatuba ni tsundzuka Big T Muava loko ni vulavula hi eh, tatana Xitereke Matibe ni tsundzuka hi Tekani Magwedze loko ni vulavula na eh khansela Miriam Malatji ni ni tsundzuka nkulukumba Mahesu loko ni vulavula hi khansela Zitha ni tsundzuka Steven Mavonda hinkwavo valavo eh hi lava hi nga ta va hi kha hi vulavula hi na vona eka nhlekani lowu miyingiseri wa Munghana Lonene FM makomba ndlela makume i timinete tinharhu ntsena yi nga se ba awara ya khume nharhu ni vona general la eh general swa, swa khomeriwa ku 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 nwa vukanyi ni vula ku loko n'wina mi ri ma mi ri mi ri general mi te tani ni kombe mi ta mi ta yima na mina la kusuhi general ni titwisa ku vulavula na n'wina hi lo yima eh ni ni mi vutisa i general mashava lava ni vulavulaka vona a va nga lehisi vo vulavula minete ntsena no lava ku va vutisa eh no lava ku va vutisa xivutiso xin'we ntsena eh, eh, eh general ku swa khomeriwa ke ku nwa ku nwa vukanyi o a ni ku hi ta vulavula hi lo tiyimela ve ri a va huwi swona general sweswo eh va vulavula va lo tshama eh hi ndlela hi yoleyo eh general inhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene FM na khensa botpet na vayingiseri va Munghana Lonene FM mina lexi ni lava ku mi vutisa xona leswiya swo vukanyi bya khomeriwa hayi a ku nga ri swona leswi a ni mi vitanela swona a no ndlela ku mi kota ku tshunela la leswi a ni lava ku mi vutisa swona i ku loko ni fika la ni kume maphorisa lama nga mbala muhlovo ya leyi hi nga yi tolovela ivi ni kuma na vanhu van'wana va mbale swin'wana Va ti vitana team mara va komba ku KZN na yini yini. Ku endleka yini? Team leti ti ta vala mugodi so i i team ya hina leyi hi pfunaka hi timhaka ta ti-illegal mining. Oh, okay. Se vukanyi ke bya khomeriwa? Botbet, no chava ku vula hi mhaka ku ku na va ka lidede la. Mara hi ku ya hi leswi ni swi vonisaka xiswona, loko munhu o byi nwa ivi byi n'wi popa ivi a driver movha, swa boha ku loko va n'wi kuma va ta ku u nwile. So hi yin'wana ndlela munhu u fanele a byi nwa hi vukheta. Oh, okay. N'wina ma nwa vukanyi, General? Hayi. A veli. Okay. Mi tshama ku mina ni tshame mina na mina khale na khale a ni ngani. Ni yo za ni byeriwa ni ti tshamele kaya va hey a mi a mi va mi vuya nwa vukanyi kwala vukanyini mina ni ku khayimeriwa vukanyi va nga hayi famba. General, khensile swinene ku va mi ri kona. Hi tsaka swinene loko hi mi vona, swi vula ku hi hlayisekile. Ni tshemba na lembe leri ri ta famba kahle. Hayi, ri ta famba kahle Botpet, hi ku tirhisana na vaakatiko. Inkomu, Major General. Okay. Inkomu. Sweswo miyingisero Munghana Lon FM, Major General Mashava lava hi bulaka na vona i mukhomishinara wa maphorisa a Mupani. Hi bula na vona laha hi ku na voho va koho laha ka ntirho lowu hi nga ka wona nhlekani lowu kwala ka Munghana Lonene FM. Ntirho hi ta ya mahungwini ya misava ya awara ya 1, ivi kusuka kwalano hi ta sungula na nongonoko wa hina. Tsundzuka ntirho i nongonoko lowu nga ta haxiwa thwi kwala moyeni, se loko hi kha hi haxa thwi la hi ta va hi kha hi ku tisela hinkwaswo leswi swi nga koho eka ntirho wa siku ra namuntlha kusuka haleno aMasingita Mall. Hi ndlela yaleyo yi mana hetisela hi ku ku tsundzuxa ku xava thikithi sweswi 150 rand ku fika son ku fika hi Mugqivela. Hi Sonta se ri ta hundzuka kusuka ka 150 se ri ya ka 200, na swo hi sweswo swi nga ta hetelela swi veka kumbexani ka xiyimo xa ku kumbexani swi ku tikela. Se xava ka ha ri namuntlha, hi yo mhaka Xitsonga xi ku yi bi ya ha ri na mahika. A hi kumeni mahungu ya misava ya awara ya 1 na sesi Lilian Hlavangwani. Ya sesi Lili, vete hi pfa hi tshamisekile, hi le kusuhi no tshama. Eya, ko sweswi. Okay, a hi tshamisekeni, a hi tshamisekeni. Let's take our seat, ladies and gentlemen. N'wina mi tirhanaka na timhaka ta ku ku pfuleka la, tiyisisani ku ku va ku pfulekile hi ta kota ku sungula. I nguva ya vukanyi. Yimani kuma Magwedze la a ta kota ku hundzisa swin'wana. Magwedze a ta kota ku hundzisa swin'wana. Buti, hi teka ni le moyeni sweswi ne? Kambe ni kombela love mi va basisanyana la, ni ta va byela ku va suka va tshamiseka, ivi lava va fanele va tshama leyi va tshama, hi ta kota ku sungula. Ni mi nyike ntirho walowo. Ha khensa swinene. Ha khensa swinene. Yimani xeweta la avuxeni. Ahee. Minjhani? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile. Ve ri namuntlha i siku ra vukanyi. Matsaka n'wina hi swona? Swinene, hi te ku nweni, tamuka hi dakwile hinkwenu la. Swi vula ku hi ntiyiso ku nguva ya vukanyi yi tsakisa vavanuna na vavasati? Ya vasati a ni sure, mara vavanuna ho vona va hlekelela va nga. Ve ri ya vavanuna a va sure. Mlamza, hi vuyisini ka lembe lerintshwa. Inkomu Kalanga na le ka vayingiseri va Afrika wa vulavula. Namuntlha hi te evukanyini, ma nwa n'we? Ya tirhisa nyana, mara swi ya hi minkarhi ya kona. Loko hi ri le aka festival. Hi ta va hi karhi hi kukutlela. Okay. Hi ku vulavisisi byi ri nguva leyiwani vanhu va va tsakile hi timhaka ta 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 vukanyi. A ni tivi ku swi na ntiyiso ku fika kwihi, hi ta swi twa kwala. Avuxeni ka mhani. Ahee mhaxi. Minjhani? Hi pfukile na vayingiseri ha va pfuxela. Hi byelani vayingiseri ku yin'we mani. I Eunice wa ka Nkuna wa ku tirha ka Government Communications. Oh, GCIS. Hi swona muhaxi. A khensa swinene sis Eunice. Se na n'we mi te vukanyini kumbe mi te ku voneni ka leswi ndliwaka hi vukanyi? Hi tile ku tiyisisa na ku kombisa vaakatiko va le Mopani leswaku nguva ya vukanyi yi sungurile se tanihi mfumo hi kwala namuntlha a Giyani a Masingita Mall. No, hayi, ha khensa swinene ve ri va kwala a Masingita Mall. E, hayi, na hina hi zazile kwala, hi le ndzeni ka mazaza sweswi. Avuxeni ka sesi. Ahee. Minjhani? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile, mina ni khalanga, n'wina ke? Mina ni Patience Mayimele. Oh, sesi Patience, na n'we mi te kwala ka timhaka ta ta vukanyi? Ina, ni kwala. Ma nwa vukanyi n'we? Hawa a ndzi koti. Mara loko okay. Loko vanhu va nwa mi titwa njhani? Hawa ni twa ni tsake ngopfu, ni twa ni tsaka swinene ku a ni plus ni huma kwale Phalaborwa kaya ka Vukanyi. Ni tsaka swinene ngopfu loko va byi nwa byi huma ekaya. Hi nguva ya vukanyi na nguva leyi ku nga ri ku na vukanyi ku na ku hambana ka vutomi bya siku rin'wana na rin'wana? Ah, eh ku na ku hambana. Ni kombe mi nga hlamuseli ku ku hambana yini inkomu sisi ne a khensa swinene eh a va la ku hlamusela ku ku na ku hambana swinene ivi ni ku swinene yi ya kwihi avuxeni Hello, minjhani ke gona le kae? e kona eh Marula Festival season is upon us how do you feel I'm happy. I'm happy. are you in a position to tell my listeners who you are yeah, yeah. You're on air. Go ahead. No. Ku za a nga vuli i mhaka ku i wa xiyanimoya xin'wana se yi chava ku haxa endzeni ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Avuxeni. Avuxeni. Ahe. Minjhani? Kona minjhani? Did you tell everyone and anyone that you were my student? Not yet. No. I'm in radio because of him. I know everything that I know because of him. Back in 2007, when I was introduced to you by the late Bra Paul Rapetswa. Yes, when we were still doing Prida. Paul Rapetswa's Institute of Dramatic Arts. Alongside him, I was Butiki and he was, I don't remember what he was acting as, but I was Butiki and then there was Hololo, do you remember? And stuff like that. Yeah. No, thank you. We really appreciate your presence here. I sure hope you're going to have a good time. Ni lava ku xeweta lava. Avuxeni. Avuxeni. Minjhani? Mkona ni vutisa n'wina. A hi pfukeni. Very we are here to launch Marula Festival 2025. They say Reloaded 2025. Are you happy about it? They loaded. Reloaded, yeah. 2025, yeah. They say Reloaded 2025. Are you happy about it? Yes, I'm happy. What makes you happy? It's because this one is going to be different from all what has been happening in the other years. Since the advent of COVID-19. Yes. All right. Avuxeni. Avuxeni. Minjhani? Pfukile minjhani? A hi pfukile mina ni khalanga n'wina hi n'we mani. Veronica Mkhonyana. A ni mi twangi? Veronica. Oh, sis Vero. How are you, Vero? I'm very well in yourself. I haven't seen you for ages. Where have you been hiding? Yo, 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 I'm not hiding. I'm not hiding. Or ke spirit sa kereke ne? Actually. Oh, okay. Not one. I can't understand. A ni swi tivi leswi ni byeriwaka swona a ndzi tshama ni swi vula amoyeni kambe ve ri mi tlakusanyana volume mi ta kota ku ni twa kahle avuxeni ba ni le moyeni ka Munghana Lonene la. Khensa swinene ve ri mi ta tshama kun'wana la no but okay butindave va kombeni ko tshama hi ta kota ku sungula va kombeni ko tshama vachaviseki va mina hi ta kota ku sungula la i vachaviseki lava nge le ku fikeni ni vona vayini hi ku hambanahambana va fikile laha se hi le kusuhi swinene na ku sungula mo hi nyikanyana xinkadyanyana va hetisa ku nga ri khale hi ta va hi kha hi amukela premier wa xifundzankulu xa Limpopo va tala ivi vona va ta fika va hi nyika leswi hi nga tela swo hi lava ku kota ku tiva ku loko hi ku ha sungula hi vula yini. No inkomu a hi tshamisekeni ni kombela hi siya ndhawu la hi pfulela tilidara ta hina ti kota ku ta ta nghena ni kombela loko va kha va nghena hi va bela mavoko our leaders led by the premier of the province Her Excellency Premier Dr. Phophi Ramathuba. Loko swi koteka mi nga onhi nchumu, kindly stand up and let's see. uh, as and when they come to the stage. Loko swi koteka hi va beleni mavoko kwala hi nga kona hi va amukela our dignitaries are coming now in 3 2 1 action. All right, fine. Let's restart. We are rebooting. 3 2 1 action. A yi va beleni mavoko loko va ri ku teni. Na xigubu na xi twa xi kona laya. Xigubu, bananyana ni twa. Yes. Danke xigubu, danke xigubu. Thank you xigubu. Khensile va xigubu, khensile va xigubu. Thank you very much. Ha khensa. Katsongo ni mi rhumele maphorisa va ta mi yimisa. Va beleni mavoko. All right. Um, we are beginning with our program. Hi sungula na nongonoko wa hina. Mina ni Khalanga Pat Mathebula. Eh, ni ta va ni kha ni famba na n'wina hi kha hi bula na varhangeri lava ni nga na vona la. Eh, loko ni kha ni va tivisa kusuka le aximatsini i meyara wa eh, va Phalaborwa Municipality eh, Khansela Miriam Malatji va beleni mavoko. Lava ni nga na vona la kusuhi na mina la i meyara wa Greater Giyani Municipality Khansela Thandi Zitha va beleni mavoko. Lava va nga tlheleni leriya ra xi ra ximatsi ka mina va xinuna va ri voxe ya na va navela ma va ri voxe executive mayor va Mupani district councillor Pule Shayi va beleni mavoko se lava nga sala is the one and only citizen number one wa Limpopo the premier of Limpopo Dr Phophi Ramathuba va beleni mavoko kumbexana yimani ni sungula masunguleni mi ni twanana na swivutiso a ni sunguleni hi eh, meyara wa Greater Giyani Khansela Thandi Zitha meyara hi hlanganile la namuntlha eh ku na ntirho wo hlawuleka ve ri eh Marula Festival Reloaded yi ta yi ta simekiwa ximfumo laha endzhaku ka loko hi nkarhi lowa COVID a yi nga vi hi minkarhi leyi nga yi tolovela a hi sunguleni kwalano n'wina tanihi Greater Giyani mi titwa njhani Eh inkomu muhaxi na ku xeweta aka premier wa hina dokodela eh, Phophi Ramathuba executive mayor meyara wa Phalaborwa xipikara xa Phalaborwa whip ya Phalaborwa na xipikara xa hina kwala Greater Giyani eh mono ku mihaxi hi titwa hi ri va nkateko swinene hikuva malembe lomo tala a yi lonciwa a Phalaborwa Lembe leri hi twa hi tinyungubyisa ku va va hi hleketini hi ri Greater Giyani ku Marula Festival yi ta yi ta lonciwa la. Hi ku Makanyi mo va Phalaborwa ntsena, na kwala ma tele ku tlula lama nga Phalaborwa. Se hi titwa hi ri va nkateko Hi tlhela hi swi appreciate aka MEC wa department leyi. Inkomu. Swi beleni mavoko ni kombela n'wina mi hi pfunaka hi sound mi ni tisela microphone un'wani eh ni kombela microphone un'wani please hi ta kota ku va hi vulavula sweswi ni lava ku ya ka eh executive eh, ni lava ku ya ka meyara wa vaphalavurwa eh vo va hi byela ku loko sweswi hina hi toloveri ku lembe na lembe swi simekiwa a vaphalavurwa namuntlha va la your message of support councillor Miriam Malatji mi ri yini n'we okay va ha lunghisa lexiya xo vulavulela okay xi tikomba xa ha ri kule hi lexi tirhisani lexi Inkomu muhaxi na ku xeweta varhangeri hinkwavo hi ku rhangela hi Premier wa hina Doctor Phophi Ramathuba na ku pfuxela vanhu hinkwavo hi ri avuxeni. Hi ku yimela va Phalaborwa Municipality aka lembe leri hi nga komba ku ri na hina hi twa hi tsakile swinene hikuva hi tlhelele aka leswi a hi nga swi endli. Malembe lama ya Covid hi ve hi tsandzeka hi kuma hi ya ku a ha ha landzeleli xinto lexiya se lembe leri hi ko va yona February liya se hi tsake ngopfu loko hi yingiserile aka va Ndhavezita leswi va nga hi byela swona na ku loko hi ri Giyani ha ri Limpopo A hi na nkingha ngopfu hi ri va Phalaborwa. Leswi hi nga mi byelaka swona i ku hi mi yimerile vanhu hinkwavo, misava hinkwawo hi ready hi ri va Phalaborwa. Safety ya n'wina hi ta va hi yi langutini, hi ta va hi mi lunghisele swa kahle. Tanani mi ta tinyungubyisa mi tsaka hi Marula Festival. Inkomu. Inkomu ha khensa swinene meyara khansela Miriam Malatji va beleni mavoko futhi eh ve ri eh Limpopo Marula Festival Reloaded 2025 lexi ni tsakisaka hi nguva ya marula i ku un'wana na un'wana va tsaki wanuna na wa xisati wa tsaka mani nwi vukanyi or kumbe a ni nga nwi vukanyi nkarhi lowu nga hundza until I was told one day ku fambani mi ya nwa vukanyi na van'wana I did not know what was the reason behind that until somebody told me ku hey a yini ka executive mayor. Executive mayor is one of the people who told me the benefits of uh, drinking marula. Executive Mayor, can you tell us more about this uh, Limpopo Marula Festival that is being hosted in your prov in your district? Mi ri yini n'wina hi leyi yi le ka U yingisele Munghana Lonene FM makombandlela. Xa vutomi bya vanhu va hina. Va ta mi hlamusela leswaku hi nga swi kota ku tirhisa tourism ku kota ku draw ti-investors ti tata ti ta endla ti-economic activities laniwa. Hina la Mopani hi na hashtag Mopani tourism la yi endlaka ku ri vanhu va hina va ya ka tindhawu tin'wanyana ti tiviwa hi vanhu va le handle mara vanhu va kwala a va swi tivi. But also loko hi karhi hi bula na Premier hi kumbela ngopfu ku ri hi exploit-a Marula kumbe Vukanyi from an economic point of view. Hi industrialize ku ri kota ku addressa concern ya vona ya ku kala u nga ri na mintirho ka vanhu va hina. So i mampela vukanyi byi na medicinal value. Vukanyi from a biological point of view it's a very important intervention. U ta swi tiva wena Khalanga leswaku mehe loko ni nwa vukanyi A ni nwi leswi mi swi toloveleke, ni yimela va heta hinkwavo. Ni nwa leswiya swa le hansi, hansi, hansi leswiya. Mi ta vona population ya hina leyi kuleke i 300,000 from 1 million to 1.3. In the next 5 years, loko a adopta that approach, ha mi ta vona hi ri na 1.7 and therefore hi ta sungula ku va productive hi kurisa tiko ra hina ra Mopani. Se swi vula ku fanele ku nwiwa swidziki swa koho hi swo swi ndlaku hi swo swi nga kahle. Mina n'wina ni van'wanyani lava hi ta va vitaka. Hayi majaha so. Ha va nyikiwa leswiya swa le henhlanyana le matupi le va fona va nwa va le. Mara mina n'wina hi na program the next 5 years. Census loko yi vuya community survey must be able to say hi increase population hi 50% ku ri program ya mina n'wini. Na na khensa swinene. Ni kombela hi vulavule ngopfu hi timhaka ta ti-benefits ta Limpopo Marula Festival 2025 Reloaded. Kahle kahle. Ntirho wa namuntlha i wa ku simeka ntirho wolowo wa Marula Festival. Ni kombela Khansela Pulesha ni tlhe ni vuya ka n'we mi hi tisela munhu loyi a nga ta hi byela ximfumo ku kahle kahle Marula Festival 2025 yi ta va yi ri na yini. Namuntlha va ka hina hi na lucky swinene ku ri here in the district hi vakacheriwe hi premier va ta vulavula na hina in the context ya Marula Reloaded. Premier va hina a vo sungula ku rhangela ti-communities ta hina. Loko mo va mi sale ndzhaku ntirho wa voho kusukela va karhi va ri ku korekeleni tiko ra hina mi ta languta ku ri va faye leswiya swa ku tshama tiofisini va ya ka ti-community Executive Mayor ve ri ve ri mike wa n'wina wu twalela kule mi ku wu enya ya. Mi ta lemuka leswaku Premier leswi swa ku tshama tiofisini a va le ka swona. Sweswi a hi fanele hi ri tiholweni mara va te a hi yeni hi ya activate Marula Reloaded ka mall laha ka Masingita where ordinary people va ta va ri na hina loko hi vulavurisa swilo leswi hinkwaswo. Well, she's the first premier wa munhu wa xisati and I can tell you mi vona hi migingiriko vo tala mo twa yi rhambu ku tshoveka kasi ti-program hinkwato ti va ti huma kwala. So na namuntlha va tele swa ku hlangana a Marula Festival a Phalaborwa a swi helelangi until hi ya vulavula ni vanhu a Giyani, a Maruleng, everywhere else. Yi va mobilizer hi ya swin'we loko yi celebrate hi karhi industrializer. So sweswi i premier va hina va ta hi vulavurisa in the context ya Marula but politically you must also know ku ri i deputy provincial chairperson va Communist Party but also PWC member wa African National Congress. Premier vaakatiko va Mopani in particular la Giyani va kohola ku na ti-PMTs ta timasipala hinkwato ku na timeyara va mall management va koho vanhu hinkwavo na va xigubu va ku yi tsakisa va koho va ri va kumbela ku mi yingisela Premier. Halala Marula Festival, halala. Halala Giyani Municipality, halala. Halala Baphalaborwa, halala. Halala Mopani District Municipality, halala. Halala n'wina, halala. Eh na khensa eka executive mayor ni twe van'wani va ba huwa loko hi vulavula mi ta swi twa njhani ku ri line up i va mani loko mi nga miyeli ni nge mi nyiketi line up until mi yingisela mi nge yi tivi ku ri line up i va mani ndzi lava ku khensa eka executive mayor ndzi kombela ku mi hi apologize hina na timeyara hi sungule le eka hosi mahumani where we saw the indigenous way of manufacturing salt the salt that we call it baleni i was very touched because i va mhani ntsena who are busy there the women who have formed cooperatives and hi ri mfumo we have committed ourselves ku ri hi ta va seketela we need to support them as the executive mayor has indicated ku ri xa hina it's to help and support munhu un'wana na un'wana loyi a va ku na ti-initiatives as long as ti ta endla ku vaakatiko va Limpopo va kuma mitirho se na namuntlha hi lawani hi na vona executive mayor ku ri councillor Puleshayi na meyara wa Greater Giyani na meyara wa Baphalavurwa na vona chairperson ya Limpopo Tourism Agency Board ku ri tatana Dipila na vona CEO hi na head of department eh va Limpopo Economic Development and Tourism hi na apology nga kuma van'wani va tsala ka Facebook va ku mi swi vonile premier a vo launcha va ri nexe MEC va nga ri kona eh, it means hey what is happening with the MEC he might be about to be chopped eh khalanga n'wina vo rhandza ti-Facebook eh MEC va komberile Ma vona khalanga a ni va byela le eh, hosi Mahumani ku ri swa tsakisa ku tirha na boso ya n'wansati because MEC va va ve na ti family responsibility ta emergency because boso ya vona i munhu wa xisati wa twisisa a ku MEC fambani mi ya endla ku swilo leswiya swa kaya swi lungha loko ku ri boso ya vona ku ri n'wanuna a ta vutisa ri hayi mara byela mhani ya vana lava va va lunghisa e-e so you must appreciate uh, to have female as your bosses they are always understanding uh, long before arrival of the modern festivities we must remember that the marula tree was more than just a tree to us it was a sacred cornerstone of community life in the heart of our villages its sprawling branches provided shade for gatherings called by our chiefs, where plans were made. We were able to resolve our dispute under that tree. We were able to foster unity under the Marula tree. The Marula tree stood as a silent witness to the birth of traditions that bind us up to this day. When the work of the community was done, it was the same tree that gifted its fruit, a golden treasure transformed by skillful hands into a brew to so rich in spirit, it brought people together in celebration. The executive mayor has already hinted the benefits of this uh, marula fruit. That indeed, not only is it an antibiotic, it also has got antioxidant properties. Yi na swilo swo tala leswi loko mo dya vukanyi mi nga hunguta mavabyi yo tala na lavawani va machukela loko mo dya vukanyi bya endla ku chukela ri hunguteka bya endla ku mi hanya vutomi bya kahle so the villagers would gather a laughter ringing through the air as they raised their calabashes of bukanyi what we called mukumbi what we called mukhubi re ra amarula beer lena ba o tsena eh, ba sekgowa our villagers will dance they will sing and they honored the fruits of their labor under the watchful gaze of the moon celebrating not just the harvest but the unity that made it possible today as we stand on the verge of another chapter in the history of our Marula Festival, we honor this legacy. The Marula tree continues to symbolize resilience, community, and the joy of shared traditions. Prove that the roots of our culture run deep and strong, connecting us to our past while inspiring us to embrace the future. I remember in 2002, that is almost 19 years ago, the Limpopo Department of Economic Development, Environment and Tourism initiated a groundbreaking intervention by developing the Limpopo Mukumbi Industries. This effort capitalized on the abundance of marula trees in our province, particularly in Mopani district. As you have heard the two mayors indicating that it's not vukanyi a byi talangi a Phalaborwa ntsena na laha hi ri kona vukanyi byi tele laha a Giyani na xifundzankulu xa le Vhembe vukanyi byi kona. So the Mukumbi industry has since grown into a vibrant sector, bringing together cooperatives, entrepreneurs, and community members to create economic opportunities from the gifts of the Marula tree. So the Marula Festival has evolved into a cultural and economic beacon, attracting domestic, regional, and international tourists. It promotes the Marula fruits while drawing investment into Marula-dependent industries. From the cooperative brewing almost more than 12,000 liters of Marula beer to the crafts and products derived from the fruit. This festival is a demonstration of the potential of community-driven economic development. So, ladies and gentlemen, the Limpopo Mukumbi Industry Pty Ltd has been the official supplier of the home-brewed Marula Mukumbi Bukanyi Mukubi beverage annually for several years. The ladies that you see here displaying this original African drink come from some of this Bukanyi Mukumbi industry I have just alluded to. So the involvement of these registered cooperatives had positive spin-offs on the investments to, into the industry and on the employment of rural community members who assist with the harvesting and transportation of the fruit annually, depending on the orders from the organizers of the Marula Festival. So when you buy that ticket to attend Marula Festival, you must appreciate the fact that you are contributing towards job creations in our province. So Palabura, with its lush concentration of the marula trees and its com- proximity into the iconic destinations such as our Kruger National Park, has rightfully been declared as the permanent home for the Limpopo Marula Festival. This strategic location enhances the festival's tourism profile and position it as an international attraction. The visitors from the neighboring countries such as Mozambique, Zimbabwe, Botswana, and Eswatini, as well as the t- tourists from around the globe, are drawn to experience the unique blend of culture, heritage, and the natural beauty of the, that the Limpopo province can offer. So for 2025, as all the executive mayors and the mayors have already indicated, we are returning back Limpopo Marula Festival again to Palaburwa, but this time around to go back to the peak harvest season of the marula fruit. This timing ensures the fresh, freshest and most authentic experience for attendees. The decision by the Limpopo provincial government to make Palabura a permanent home of the Limpopo Marula Festival was a step in the right direction given the town's tourism profile and its proximity to other major tourist destinations, as I've already indicated, including the world-renowned Kruger National Park incorporated within the Greater Limpopo Trans Frontier Park. So I want to indicate to all of you here that as we launch this year's festival, we are thrilled to introduce an early bird ticketing initiative to say to you that the tickets will be available at just 150 rands until Sunday, 26 January 2025. From there, don't call me because they won't be at 150. Today, from today, you are having the premier special of 150, but it's up to Sunday. This initiative, it aims to encourage advance purchases and builds anticipation for the main event at Impala Park Stadium on the 1st of March 2025. So for, for us, we must also emphasize that this festival will feature a variety of activities across the Limpopo district. We will be showcasing the province tourism offering by promoting Bukanyi Mukumbi, Mukubi industry, from traditional dances and music to culinary experiences and local crafts. So the Marula Festival offers something for everyone. There's one thing that I need to remind the people of Limpopo, especially n'wina vurhangeri bya hina. As a province, we are blessed because of our natural resources. When we declare that tourism, it's one of the way that you can't only talk about mining alone, agriculture alone. Tourism in our province, we have identified as one of those catalysts and one of those sector that we must invest on, which will be able to create more jobs for our people. And I can tell you, at the end of the Marula Festival, we are going to call you for the first time and report back to you to say, these are the economic spin-offs, these are the benefits of the Marula Festival. Because sometimes when you talk without showing people results, it becomes a problem. The executive mayor and the mayors are not alone. You can see the speakers are here. I can see the one who's the most visible one. And we call him Muchavisek. He's here. They can tell you that our people out there are getting impatient. Because one of the issues that is really causing our people ku ri na vona va heleliwa hi matimba i ku a va tirhi va tshame emakaya. Se hi lava ku tirhisa yona tourism industry leyi ku ri hi kota ku endla mitirho ku ri vanhu va ka hina va kota ku tirha. Mi nga hleketi ku Marula Festival i nkarhi wa ku jayivha ntsena na ku nwa vukanyi. Marula Festival hi fanele ku ri hi va na yona because yi ta kota ene hi yi seketela. And all citizens of this province, I will be the first one to buy the ticket. Therefore, all of you must buy the tickets and support. You will be supporting us to showcase our province. There will be people who will be exhibiting whatever they have. There will be small, medium enterprises that are out there. They need to be supported. Who will support them if ku nga ri hina hi nga seketeli vanhu va ka hina? Ni mi byerile ku ri ni sungule le ka Baleni, ni kuma vakhegulu va endla munyu. Munyu wa kona a wu na ti-preservatives, a wu na swilo leswi swi nga endliwa swi nga humi ka nature. Hi khomiwa hi mavabyi yo tala hikwalaho ka ku swilo leswi hi swi dyaku a swi natural. A ni ri ni nge nyiki xipichi ni nga vulavuli hi rihanyo ra n'wina because i rona ri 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 number one. Hi nge kurisi ikhonomi rihanyo ra hina ri nga ri kahle. Loko ho nghena lawani a Chicken Licken na lawani a Spur, a va tirhisi munyu wa valeyi. Ni ti vutisa ku ri why? Swi vula ku hina hi ri mfumo, I've seen there are other CEOs like of gambling board, there are many here. If it's not us as a province who start to promote that salt by procuring it from them, and we be their marketer, who is going to come from somewhere a ta ta xava munyu wa vona? Ni ri ka fambani mi ya vona. I'm challenging all of you to go and see how by just collecting sand in the river, they can come and filtrate that sand, which will give them water that they are going to boil. What we were doing in chemistry there, converting liquids into solid. N'wina mi ri na vana va nghena swikolo, va ri a ku na ti-laboratory. Executive Mayor, there is a free lab which they can see how you convert all these solids to gas, vapor, to liquid. You can do that, starting with it being a solid, bringing it back to liquid and back to solid. Swi va munyu, ene munyu wa kona wu nga ri na swilo leswi swo talaku swi endlaku ku hi va na mavabyi ya ti-cancer, hi va na mavabyi ya ti-high high, hi va na mavabyi ya machukele. So na vukanyi, na swi tiva ku ri n'wina mi rhandza, a ni lavi ku swiwa hi South African Brewery. Na vukanyi na vona, vukanyi loko mi vunwa, ma tiva you are drinking natural, our own natural beer, which does not have that high glucose level, which if I look at you, some of you, the six packs, it's very difficult to have because of Heineken. Go and drink Vukanyi, you will see. Vukanyi will not cause this problem that we see, that fat belly that we are suffering from. I'm advising you to say, as a province, we are fortunate because of this abundance of natural resources. All what we need to do is to come together and utilize these opportunities to grow our economy. so that when we grow our economy, it becomes inclusive. You know, if you invest on those rural uh, cooperatives women, that is when you are building an inclusive economy. Problem ya hina hi hleketa xilungu lexi vulavulaka hi va executive mayor va vulavula hi ti-inclusive economy u nga ku i swilo swin'wana swi huma kwihi kwihi swi vulavula ku pfunani vamhani lavaya lava va endlaku va leni munyu pfunani vamhani lava va endlaku vukanyi mi ta swi vona ku ta va na ikhonomi leyi yi nga ri na vo tani na vo tani because currently our economy is in the hands of few those few especially the white males ni nga mi va nga mi hembeli the economy of this country majority of them is the white males but the african women they are at the lowest but looking at how smart they are imagine from sand they are able to come with and hosi va teka mina no man can work in this industry it's only women sweswo a hi mina it was the the hosi ndabezitha hi vona so let's support our marula festival let's support all these initiatives so that we can change the lives of our people jobs cannot be because municipality has advertised a post all of us want to work in the municipality no the municipality's job is not to create jobs it's to create conducive environment for people to go and invest and when they invest you then will have this kind of jobs that's why you see municipality being here that's why you see the premier being here some people were asking mara premier will launch marula it's because it's my job to create conducive environment for investors to come if i don't do it who is going to do because my number one job is to make sure the economy in this province becomes inclusive and it becomes uh, it doesn't become a jobless uh, economy as we are always being reminded. So to all of you, let me extend my gratitude to all the stakeholders contributed to the success of this uh, festival. The Limpopo Economic Development and Tourism and, and also the Tourism Agency, including our three municipalities as led by uh, Mupani District municipalities and all our community cooperatives. Your dedication and collaborations will take us somewhere as a province. And we want to thank also the Sun Parks for the construction of an activity hub. Even if that project is not complete, because uh, I'm raising it in public so that they can complete it. To break the new ground, to inspire locals living closer to Bapalabura Gate, and to make it their everyday activity to bolster the economy in Palabura and Mupani district, including all its municipality. So ladies and gentlemen, the Limpopo Marula Festival, it's more than just an event. Never think you are going to a festival to have fun, to drink and dance. No, this is a movement. And we must start, start treating it as such, as a movement, as a celebration of our heritage, as an economic driver, as a reminder of the strength we derive from our shared traditions. So let us come together and to make the 2025 Marula Festival a resounding success. It's on that note that I am here to unveil and present officially to you. Uh, you know, all of them refuse to unveil uh, what I'm going to unveil so that they don't get attacked. They say, ah, this one, she will do it. I ask the executive mayor, it can be done nicely by your voice. He knows what he's running from. But otherwise, uh, let us, ladies and gentlemen, can you be quiet at the back? We are unveiling the lineup. You will go and write on Facebook to say, yeah, once more, government has snubbed uh, my cards. Because you didn't listen. Can you listen here to say who is on the lineup so that you can hear your favorite artist? Ladies and gentlemen, here goes the lineup. Limpopo Marula Festival Reloaded 2025. The ultimate open air concert. 1st of March 2025 at Impala Park in Phalaborwa. Zonke, Benjamin Dube, Makhadzi, Shebe, King Monada, Benny Mayengani, Darling Wonga, Zing Mumalo, Simi, Shandesh, Karishma, Pleasure Tsamanyalo, Henny, Miss Hillary, Sito and Marvel, and many more. Tickets at Computicket. General for 200 Rand, VIP for 800 Rand. Limpopo Marula Festival Reloaded. Hashtag Dilo Diva. Limpopo Marula Festival Reloaded 2025. La hi le makumu. I ti 1 March eImpala Park ePhalaborwa. Zonke Benjamin Dube, Makhadzi, Shebe, King Monada, Benny Mayengani, Dali Wonga, Zing Mumalo, Simi, Shandesh, Karishma, Pleasure Tsamanyalo, Henny, Miss Hillary, Sito and Marvel, na van'wana vo tala. Mathikithi ya kumeka Computicket hi 200 rand ra mani na mani, kasi VIP hi 800 rand. Limpopo Marula Festival Reloaded 2025. Hashtag Dilo Diva.